kepada Bapak Guru Ahmad Rohadi As-Sulami dipersilahkan dengan hormat. Allahumma shalli wa sallim alaih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulangi lagi, semangat, semangat, Pak ai, Bu ai, semangat. Amun pian kada semangat, ulun ni kada semangat jua. Karena seharian ni dua kali sudah. Ni malam ketiga. Amun tetamu bantal teguring ulun ni pian. Jadi semangat sedikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makani bis salamati wal afiyah min kulli baliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa majjid ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa afdalin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Wa qala aidan, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sadaqallahul azim. Sama-sama ulun muliakan dan ulun hormati para habaib wa syaraib yang tidak bisa ulun sebutkan nama babuhan pian satu persatu, tetapi tidak mengurangi rasa hormat dan ta'zim ulun kepada babuhan juriat Rasulullah. Harapan kita, mudah-mudahan dengan sebab ada juriatnya Rasulullah, anak cucunya Rasulullah yang hadir di tempat ini, di majlis ini, mudah-mudahan menjadi asbab turunnya rahmat dan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga yang sama-sama ulun muliakan, ulun hormati urang tuha ulun, abah ulun, alim ulama, guru-guru agama, wabil khusus ada Tuan Guru Kiai Haji Asnawi, kita doakan beliau mudah-mudahan disehatkan oleh Allah, panjang umur, sehat badan, kabul hajat sidin dunia wal akhirah. Jua di sini ulun lihat ada Tuan Guru Fitrianur sekaligus pangulu. Ulun tanikahkan kada hakun jar sidin. Kada biniannya jua leh. Ulun kan bujang di sini. Di sini buai bujang. Pangkalan ulun ada bini. Han, alhamdulillah mengawani ulun. Sehari ini dua kali ngawani ulun sidin nih, masya Allah. Selalu ada di higa ulun. Doakan mudah-mudahan sudah panjang umur jua. Dan guru-guru yang lain minta rela ulun. Kada kawa menyambati ngaran pian. Kupina tasalah karena kada tahu ngaran pian. Minta rela banar. Cuma kada mengurangi rasa hormat ulun. Jua kada ketinggalan ketua panitia nih sidin, alhamdulillah, Bapak Nabhan, yang mana sidin ini pian belum lagi ulun ke rumah sidin, sidin sudah bedahulu ke rumah ulun. Malam sudah ke rumah ulun. Takajut sidin, "Apa ngaran kampung pian ni, Guru?" jar. Jar ulun, "Sungai Tatas." Sakalinya hari babila kah ulun ceramah di Sungai Tatas. Jar ulun ni ceramah bulik kampung ulun ni. Maka persis kampungnya mirip. Kiri kanan padang banyu. Langganan banjir. Alhamdulillah jar ulun. Masya Allah. Alhamdulillah ada Ustadz Zaki jua. Masya Allah guru. Mudah-mudahan pian selalu sehat guru ai. Panjang umur, sehat badan. Ayahanda Haji Hanafi jua, Masya Allah. Ni yang tahu-tahu ngaran aja ulun sambat nih. Mun ulun sambati semasigitan nih kada beceramah lagi. Habis nyambati ampih ai lagi. Mudah-mudahan kada mengurangi rasa hormat ulun kepada bapak ibu yang hadir malam hari ini. Yakin dan ulun yakin yang hadir malam hari ini langkahan kaki dan ayunan tangan, niat pian di sini karena Allah. Niat kita di sini untuk menghimungi hati Nabi Muhammad, membuktikan cinta kita kepada para aulia, khususnya Abah Guru Sakumpul. Kita yakin, kita yakin tatkala cinta kita kepada Nabi Muhammad, cinta kita dengan orang soleh, cinta ini bisa menghantarkan kita bersama orang yang kita cintai. Kecintaan ini bisa mengantarkan kita di sorga bersama Habibuna Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Tiada kata yang paling aula dan yang paling indah melainkan ucapan puji syukur alhamdulillah kita haturkan kepada Allah, yang mana Tuhan kita bersifat kasih sayang kepada sekalian makhluknya. Yang mana kita duduk malam hari ini semua atas dasar nikmat yang Allah berikan kepada kita dan atas dasar kasih sayang Allah kepada kita. Allah berikan nikmat kepada kita yang begitu besar. Nikmatul iman, wa nikmatul Islam, nikmat taufik, nikmat hidayah. Yang semua ini, kata Imam Ghazali, nikmatnya ini adalah nikmat khususiyah yang tidak semua orang mendapatkan, hanya kepada orang yang dikehendaki saja. Jadi kita berkumpul malam hari ini, Pak ai, Bu ai, atas kehendak Allah, dan Allah menginginkan kita hadir di tempat yang mulia ini. Salah satu nikmat yang begitu besar malam hari ini, kita dipilih Allah mendapatkan taufik hidayah duduk di majlis yang mulia ini. Duduk di bulan yang mulia, mendengarkan cerita-cerita orang yang mulia, yakin tak akan bulik kita dari tempat ini, melainkan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun Allah Ta'ala kada mahandaki urang tu sampai ke tempat ini, mana ada kawa. Biar masigit basampuk rumah. Ayo ja kita ke Maeratan, ke situ, haulan. Kada ja kawa ja. Aku dengar ceramah ni alergi. Ku pina tasasalah lihat, ku tampar ja penceramahnya. Inya kada dapat hidayah. Biar kaya apa membawai kada kawa. Urang yang mendapat hidayah pilihan Allah, biar di hujung kampung bungkuk urangnya, datang aja. Bujur kah? Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin. Barang siapa Allah menginginkan kebaikan di dalam diri seseorang, Allah akan berikan kepahaman tentang dirinya masalah ilmu agama, bukan kepahaman aja, tapi kecenderungan hatinya duduk di majelis-majelis ini Allah berikan. Menandakan orang itu ada potensi baik, walaupun untuk saat ini kita kada merasa baik. Allah menginginkan kita baik. Dengan sebab Allah menginginkan kita ni baik, berharap kita akhir hayat kita mati husnul khotimah. Itu aja. Ya lah. Syukur kita kawa hadir di majelis, syukur. Karena di akhir zaman ni, Pak ai, Nabi sudah mewanti-wanti di dalam sebuah hadisnya. Saya'ti zaman, selagi akan datang, jar Nabi, satu masa, ummati yafirruna minal ulama. Umatku itu banyak bukahan dari ulama. Bukahan maksudnya kada mau sekedudukan dengan ulama. Kada mau duduk di majlis. Panas burit amun duduk di majlis. Amun duduk di orkesan, di orjenan, tahan aja semalaman. Tapi mun mendengar ceramah, 5 menit ja sudah bebanyuan mata. Napa ja ustaz saja pina dua pelihatku. Ngantuk berarti. Ya kah? Jadi kita duduk di sini atas kehendak Allah. Jangan sampai kita yang dikatakan Nabi, selagi akan datang umat itu kada mau lagi duduk di satu majlis, duduk dengan para ulama. Ujar Abah Guru Danau bian, Bu ai. Duduk di pangajian ni gawian enteng, pahala ganal. Apa kada ganal duduk setumat kita di majlis sama dengan kita sambahyang 1000 rakaat sambahyang sunnah. Pian cobakan sambahyang 1000 rakaat. Jangan 1000 rakaat. Sambahyang tarawih gin. Bapindah-pindah masjid. Mun sudah imam tuha, Allahu Akbar. Ujar ibu-ibu, esok kada ku parlu sembahyang di masjid ni. Pindah aku esok. Bismillahirrahmanirrahim. Uma ai, jar makmum. Mampus sembahyang ini. Ia pindah ke masjid sebelah. Sekali pindah ke masjid sebelah, harau imam yang tuha tu ke situ pulang. Bungul tambuk ja, kadida lagi kah jadi kepuas ni imam selain kai ngini. Jadwal urang pas ke situ ya, Pak. Duduk kita di sini pian sama dengan sembahyang 1000 rakaat. Kita kaya apa? Sembahyang 1000 rakaat apa? Duduk setumat aja. Sembahyang kada sambil, kada bisa sambil tatawa-tawa. Dengar nasihat agama, urang ceramah lucu tatawa kada apa-apa. Sakit pinggang ibu-ibu di belakang basandar. Sakit batis buhunjur. Ada banyu nginum. Nih berapa galas sudah minuman nih. Ada wadai makan. Ada labih bawa bulik. Nyamannya duduk di majelis, ya kada handak jua. Yang parahnya nih, kadang-kadang sebagian kita wadah kami alah tahu am di sini. Hadir kada, nyumbang kada, tapi pelantih-lantihnya nyambat urang. Urang mun kada manyumbang tu jangan lantih. Lantih ai. Ini manyumbang kada apa kada, hanya nyambat urang gawian. Nah tu ja panitia Masjid Raudatul Jannah tu ja satutumat kepintaan pulang tu aja. Ikam nyumbang berapa? Mun kada manyumbang jangan komen. Pamalar dipelihara. Padahal untuk acara malam ini untung banar pian. Apa kada untung? 1000 rupiah kita menyumbang acara peringatan Isra Mi'raj. Yang tujuan kita untuk menghimungi hati Nabi Muhammad. 1000 itu akan jadi saksi di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan pemalar kita kalau untuk Nabi Muhammad. Nabi berjuang setengah mati pakai kita, buai. Masa kita setahun sekali ini kada handak umpat andil di dalam acara untuk menghimungi hati Nabi Muhammad, uma ai. Mun ditakuni urang kaini handak masuk surga, handak lah jar. Nyumbang 1000 mana ada. Bu, harus ada kita ikut acara nang kaini, apalagi acara haulnya Abah Guru Sakumpul. Umpat kita membuati, tasarah ha barapakah. Tulak kita mendengarkan manakib sedikit Abah Guru Sakumpul. Kenapa? Inda dzikri shalihin tanzilu minar rahmat. Kita yakin tatkala kita mendengar kisah singkat orang-orang soleh, Allah turunkan beberapa rahmat bagi orang yang mendengarkannya. Mudahan dengan berkat Sohibul Haul kita berataan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah kita kawa hadir. Mudah-mudahan niat kita berataan ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena ikhlas ni lah, Pak, leh. Ikhlas ni nyaman haja disambat, tapi maamalkannya ngalih. Itu aja. Aku ikhlas aja. Ikhlas tu nyaman disambat, maamalkan ngalih. Dan ikhlas ni pulang pundasi dari sekian amal. Kalau tidak ada ikhlas, amal kita tu rusak. Kalau amal tu rusak, kada jadi apa-apa. Pian datang ke sini bukan niat karena Allah dan Rasulnya, dapat lapahnya aja. Apalagi niat pian hanya cuman nasi bungkus ngintu. Saapalah nasi bungkus tu pian? Wadah kami nasi bungkus lauknya hantalu tu 8000 ja. Belah dua pang hantalunya. Amun niat karena itu rugi. Niat kita karena Allah, yang lain dapat. Kalau niat dunia, pahala kada. Kalau nanam banih, rumput tumbuh. Kalau nanam rumput, jangan mimpi padi tumbuh. Paham ai kalo? Dalam kitab Ta'limul Muta'allim tu napa jar? Seberapa banyak tujuan orang dunia tapi niatnya akhirat, dunianya tu jadi pahala. Seberapa banyak tujuannya akhirat tapi niatnya dunia, tujuannya akhirat kada jadi apa-apa. Tulak ke sini. Isra Mi'raj. Aku maenor aja handak mandapat nasi bungkusnya tu ai jar. Amun dapat aku bulik lagi. Itu kada dapat apa-apa, Bu ai. Kena duduk dah handak masuk ke dalam, mencari wadah meja nasi urang. Nyumbang dua kotak aja, bawa 20. Han, ya Allah, niat bukan karena Allah. Luruskan niat kita. Guru kami pernah berpesan, jar guru kami, ikam mun keluar pondok nang ai, amun kada ikhlas siap-siap sakit hati. Jadi apa haja. Jadi kapala rumah tangga amun kada ikhlas siap-siap sakit hati. Jadi PRT kada ikhlas siap-siap sakit hati. Jadi ketua masjid, jadi ketua panitia, kalau kada ikhlas siap-siap sakit hati. Jadi ustad siap-siap sakit hati mun kada ikhlas. Ya kah? Dari Pangkalan Bun jauh ke sini. Tujuan amplop. Hii, mun disangui urang. Amun kada, mahampas ke kupiah. Tapi kalau tujuan dakwah, kada jadi masalah. Ya kah? Karena ulun ni sudah suah jara, sudah maharap nih. Karena setiap pengharapan kita dengan manusia, pasti sakit hati ujungnya. Karena ulun suah jua baharap. Guru Zaki ai, awal-awal ceramah, Guru Zaki ai, ulun ditelepon urang. Ustaz, jar, kawa kah menggantikan penceramah? Ujarku, kawa ai. Kenapa, jarku, penceramahnya garing? Tapi kada kawa maambili lagi, Guru ai, kawa kah pian bakandaraan haja sorang? Nang mahanyar-hanyaran, ayu haja kok, kada apa-apa aku bakandaraan. Tulak aku, Bu ai, Pak ai, maka melewati sawit, padang sawit. Nyaman kah pian padang sawit melewati? Sampai ke sana ceramah. Habis ceramah, apa yang ulun niatkan tu, alhamdulillah, dapat amplop. Maka amplopnya sampai wahini aku ingat, coklat. Karena amplop coklat dan putih tu isinya berbeda. Biasanya mun coklat banyak, amun putih sedikit. Tahu am malam ni panambahan coklat kah putih kah? Bagaya. Kukacak amplop tu pian tabal isinya. Jaku isinya ni mun kada sejuta, sejuta setangah. Dari rumah kada bawa modal. Bakandaraan pakai jas. Bahari ulun bajas. Jas ulun tu rancak menghilangkan amplop ceramah ulun. Karena mun laju bakandaraan itu jas tu pian bekibik ini nah. Amun kada salah ampat kali amplopku hilang di situ. Tarabang. Sampai rumah hilang. Kukacak amplop tu pian, sebelah kanan mamulas gas, sebelah kiri aku mingkuti amplop. Amun hilang jaku celaka 12 aku nih. Malang kada dapat ditolak, Guru ai. Di tengah perjalanan padang sawit tu motorku tu, apa, kendaraanku tu beigul. Jaku napakah hantunya naik nih. Sekali kulihat ban bucur. Bah nasib, jarku ngini. Aku kada hakun pian mendurung padang hantu. Biar hancur ban ni jaku tatap kupaksa. Kupaksa pian sampai ke tambal ban tu takaluar ucusnya. Jar tukang tambal ban, "Mapa Ustaz maka takaluar nih?" Ulun paksa. Imbah kaya apa nih? Ganti. Dalam hatiku ada ja amplopku. Gantinya, berapa jaku ganti? 45 ja. Ongkosnya 5.000 gin, Guru ai. 50 leh aja. Ih, ganti. Digantinya pian. Sudah kah, Paman? Sudah ja. Malu aku manguyak amplop hadapan tukang tambal ban. Bapatak aku sedikit. Kubuka amplop tu pian. Nang kaya disambar halilintar pada malam hari. Kenapa? Isinya semuaan urang gambar membawa parang. Itu kan 1.000. Kuhitung pian pai nambahan ai pas 50.000. Aku bertanya-tanya di otakku nih. Jangan-jangan jaku tuhurup dengan tukang mengaji ngini. Nih, malam nih hati-hati nih tuhurup di tukang mengaji. Aku mauk-mauk jaku, nah Paman. 50 kah jaku, nggih. Nah, jaku ambil. Dan amplop-amplopnya kuunjuk. Jar tukang tambal ban, kenapa banyaknya Ustaz? Hitung ha sorang wan hatiku. Pas 50.000. Seandainya jaku aku tahu maambilkan rezeki tukang tambal ban, kada ku hakun ke padang sawit nih. Di situlah hanyar ingat pesan guru kami. Kalau kam kada ikhlas, siap-siap sakit hati. Dari itu ulun tobat apabila berceramah maharap amplop. Apalagi memikirkan amplop. Ya kah? Karena yang memikirkan amplop tu panitia. Ya kalau benar. Kada. Jadi kita semua tu serahkan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala haja. Mudah-mudahan kita berataan ikhlas, berataan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jadi kalau ikhlas tu nyaman aja, nyaman aja. Maka niat tu penting. Niatu mu'min khairum min amalih. Niatnya orang beriman lebih baik daripada amal. Halus baamal, niat karena Allah, ganal dapat. Ganal amal, niat bukan karena Allah, kada dapat apa-apa. Ada kalo kisah seorang murid yang keluar dari pondok bedua nih. Yang seikung sugih, yang seikung susah. Bekabun yang susah, bekabun menggala. Tapi yang susah nih pian ingat dengan peguruan. Setiap hari Jumat beilang inya wadah guru. Dan murid yang beadab kalau ke wadah tuan guru kada membawa jari 10. Si murid yang susah tadi setiap ke wadah guru, cabut manggala, bawakannya gurunya sekarung. Sampai ke wadah tuan gurunya, "Assalamualaikum guru." "Waalaikumsalam." "Nyapa kau bawa?" jar tuan gurunya. "Ulun kada kawa membari apa-apa guru ai. Ada manggala haja sekarung." "Oh," jar gurunya, "alhamdulillah, kada apa-apa, bawa aja ke dapur." Tapi pas handak bulik apa yang terjadi? Ujar gurunya nyambat bini di rumah, "Ding, adakah sesuatu yang kita barikan dengan muridku yang seikung nih? Inya rancak banar membawakan manggala." Ujar nang bininya, "Ada ai, urang semalam membari kambing, kada kita kawa menjaganya, barikan aja, cocok inya bekabun." Dibarikan pian ke murid tadi kambing, ganal kambing. Kenapa? Gara-gara membawa manggala. Pas di jalan pian, pas di jalan, adalah apa, kawan yang sugih melihat, "Dari mana wal?" jar. "Dari wadah guru." "Kenapa ikam bawa kambing?" "Membari anu jar, membari manggala tadi sekarung." "Dapat kambing lah?" "Ikam jar, kenapa kah guru maka membari aku?" jar. Timbul otak nih. "Amun kawanku membawa manggala haja dapat kambing, kaya apa mun aku membawa baras? Pasti dapat sapi." Bulik ke rumah maangkut sembako sepikap. Tujuannya handak sapi tapi. Sampai ke wadah guru, "Assalamualaikum guru." "Waalaikumsalam." "Masuk," jar gurunya. "Dari mana ikam?" "Dari rumah." "Banyaknya membawa sembako, untuk siapa?" "Untuk pian pang guru ai." Ujar gurunya, "Alhamdulillah, turunkan." Diturunkan berataan. Cuma dalam hatinya, "Jangan kada ingat guru ai, sapi, sapi lah." Setelah lawas, dalam hatinya, "Mapa guru nih kada tanda-tanda handak memberi sapi nih?" "Mun kaya itu guru, ulun bulik lah." "Ayo aja guru handak bulik." Geluyur inya dengan hati yang sedih. "Rugi ganal aku nih," jar. Pas handak masuk ke pikap, jar gurunya, "Kena lo," jar. Nah, dalam hatinya, "Alhamdulillah, sapi nih." Rupanya guru tadi lah. Guru tadi manakuni pulang dengan bini, "Adakah jar benda yang dibarikan dengan murid yang seikung nih?" "Kadida lagi nang," jar bini. "Ada ai jar. Jawau yang dibawa yang sekarung tu jar. Nah jar, barikan haja itu jar sekarung pakai ngini." Sembako membawa banyak, kada dapat apa-apa. Yang tadi ikhlas karena Allah, kambing dapat. Maka itu dalam kehidupan ini, sekecil apapun ibadah, ikhlas karena Allah, ganal di sisi Allah. Jadi mudah-mudahan kita ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa maka terjadi Isra dan Mi'raj? Pertama, Nabi kita Muhammad di tahun ini dilanda amal huzun. Tahun duka cita, sedihnya Nabi. Kenapa? Ditinggal dua orang yang dicintai. Siapa yang pertama? Bini sidin, Siti Khadijah, yang sangat disayangi Rasulullah, wafat ketika itu. Wajarlah Nabi kalau Siti Khadijah wafat, Nabi sedih, wajar. Kenapa? Bini baik. Pian buai laki pian, misalnya pian tu mati, laki pian nangis, berarti pian baik. Tapi pun pian mati, laki, jar laki, merdeka. Napa ja maka merdeka? Malampir mampus sudah guru ai. Tu pian berarti kada baik. Hah? Kalau wajar aja orang sedih. Nah, kita nih yang ada mati bini, sedih wajar. Kadada lagi yang menyiapkan banyu, kadada lagi yang menyiapkan kopi, kadada lagi yang menyiapkan makanan. Biasanya ada yang melipatkan baju. Wajar, kenapa? Ibu baik. Ya kah? Walaupun habis itu lakian tu kawin pulang, kada apa-apa ai. Tapi setidaknya inya sedih dan terkenang kebaikan pian, Bu ai. Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala kada tinggal diam melihat kekasihnya sedang sedih. Apa ujar Allah? Jibril, turun ke bumi, jemput kekasihku Muhammad, aku handak menghibur Muhammad. Ya, diceritakan dalam kitab Dardir tu pian. Bainama Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri indal baiti mudtaji'an baina rujlai. Manakala Nabi kita Muhammad pian berbaring di Hijri Ismail antara dua orang laki-laki, paman dan sepupu sidin, sidin di tengah. Id atahul Jibril, tiba-tiba datang oleh malaikat Jibril wa Mikail dan malaikat Mikail. Untuk apa? Untuk membawa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun sebelum dibawa pian, ditaruh di samping sumur Zamzam. Dibedah itu dada Nabi min sugratin nahri ila asfali batni, dari tenggorokan sampai pusat Nabi Muhammad. Siapa yang membedah? Jibril. Beobat bius kah, Guru? Kada. Jibril pang yang membelah. Dikeluarkan hati Nabi Muhammad. Dicuci dengan tiga kali cucian dengan air Zam-Zam, Pak ai. Apa hati Nabi kita rigat? Kada. Apa hati Nabi kita Muhammad kotor? Kada. Lalu kenapa? Ini sebagai ibroh dan pelajaran aja. Nabi nur ala nur. Nabi suci di atas suci. Nabi bersih di atas bersih. Cuman ini sebagai pelajaran bagi kita, Pak, sebelum menghadap kepada Allah. Kalaulah fikih mensyaratkan kita suci pakaian, suci tempat, suci badan, jangan lupa sucikanlah hati kita dari penyakit-penyakit yang kada baik. Sombong jangan dipelihara, dangki jangan dipelihara, hah? Riya jangan dipelihara, sum'ah jangan dipelihara. Karena semua penyakit hati itu pian yang bisa menggerogoti amal ibadah kita. Hati ini kada gagampangan menjaga hati ini pian. Kalau sekelas Abah Guru Sakumpul haja pernah berkata, apa jar wasiat sidin dengan anaknya bedua tuh? Aku, jar sidin, yang bedua ni di rumah haja. Belajar mangaji kina seadanya haja, biar Guru Fahmi ha yang melajari. Yang melajari fikih biar Guru Muas haja yang melajari. Kada usah gin baalim-alim kaya abahnya, jar sidin. Kena asal juhur ambil urang 40 di raudhah, bari makan, jadi wali sudah, jar sidin. Kada usah gin baalim-alim nang kaya abahnya. Kenapa? Ngalih, jar sidin, menjaga hati. Ni nah, jar sidin, menjaga urang mencium tangan ni nah, supaya kada ujub, ngalih, jar sidin. Sekelas Abah Guru Sekumpul, kaya apa dengan kita? Karena penyakit hati ni, Pak ai, semua orang pada dasarnya ada. Ingat ulun belajar kitab Tazkiyatun Nufus, jar guru kami, orang itu pada dasarnya semuaan ada penyakit hati. Yang namanya dengki, sombong, ujub, sum'ah, ada berataan. Tatapi jar sidin, kalau kita yang pernah mengaji, sidin meumpamakan urang yang menjaga penyakit hati nang kaya urang memelihara belut atau walut di dalam ember. Walut di dalam ember tu, Bu ai, bawaannya handak kaluar aja inya. Sama, penyakit hati ini bawaannya handak kaluar aja. Melihat kita punya kelebihan, kadang-kadang ada sifat sombong kita. Melihat urang yang nyaman, kadang-kadang ada sifat iri dengki kita. Tapi jar sidin catok kepalanya. Walut tadi handak kaluar tu catok kepalanya. Kaya apa mencatoknya? Dengan ilmu. Kalau kita sombong, catok kepala. Baapa aku sombong dan apa jua yang disombongkan? Kita ni sombong kadada yang gunanya. Sombong tu milik Allah. Ya kah? Pian, Bu ai, sombong kecantikan. Bah, kada lawas kada. Urang bungas 40 kada bungas lagi. Mulai takarucut dah muha. Biar dicapit dengan capit aki itu tetap ai. Ya kalo? Kada usah sombong, Bu ai. Kita sombong dengan kesugihan, dengan kekayaan, kada selamanya. Bisi pabrik semen sombong, mau kamun mati dicor kena, mau. Kada usah sombong. Penceramah sombong, penceramah sombong. Kita ni hebat, kita ni ada campur tangan orang lain. Penceramah hebat karena ada yang mendengar. Coba mun beceramah pian bulikan ulun sarungan lapau-lapau. Itu lain penceramah ngarannya, itu urang gila. Ya kah? Jangan sombong dan jangan merasa berjasa dalam hidup kita ini. Kita ni setiap yang berjasa tidak harus di muka. Ya kah, Pak? Setiap yang berjasa tidak harus di muka. Nih nah, masjid nih, yang berjasa kan wasi. Pernahkah pian mendangar wasi ini protes dengan panitia? Karena aku berjasa, jar wasi, tolong keluarkan aku. Kadida. Dan andai kata dikeluarkan kada bagus. Dan pada akhirnya orang tahu saja siapa yang paling berjasa. Nih, kita kacungkungan nih, siapa yang berjasa? Ampun kita dalam selawar nih, baik. Tapi suahkah pian mendangar yang dalam selawar tuh, "Eh, aku berjasa, keluarkan pang aku, keluarkan pang aku"? Itu mun dikeluarkan bukan orang berjasa, itu orang bebungulan namanya. Sudah santai aja hidup kita nih, buang penyakit sombong karena sudah ada jelas nampak di pandang mata yang sarancak kita dangar. Iblis yang nyata-nyata di surga saja diusir karena sifat sombong, apalagi kita yang belum jelas surga. Mudah-mudahan hati kita dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum ditutup dada Nabi Muhammad yang pertama diisi dengan ilmu dulu. Ini pelajaran. Hidup harus beilmu, Pak. Bu, kita sudah kada beilmu, anak jangan bungul. Mun abah tambuk, anak harus pintar. Kita nih nah yang tuha nih talanjur kada sekolah, anak jangan sampai kaya kita. Nak, ikam sekolah, Nak ai. Amun ikam kada bisa mengaji, siapa yang kuharapkan kena? Siapa yang bacakan aku Yasin? Siapa yang bacakan aku doa di kubur? Harus kita kaya itu dengan anak. Jangan kita kada usah sekolah, Nak ai, abah nih pang. Kada sekolah ai, hidup ai. Mun baya hidup tu babi gin hidup. Janganlah. Amun anak kada beilmu, bapak, apa yang kita harapkan? Jangankan anak ni lamun kada beilmu, Bu ai, jangankan mendoakan pian, kubur pian gin kada didatanginya. Coba aja. Banyak dah terjadi. Sekali maantar kuburan kawitan, habis tu bulik 10 tahun kada nyanguk lagi. Pas naik haji nasib baik. Pas bulik jar urang, "Oh, Pak Haji, ke kubur kawitan dahulu, hanyar ke rumah." Takuliling mencari kubur kawitan kada dapat. Urang kampung menunggui sejam. Jar urang, "Mana kuburan umamu, Pak Haji?" "Dulu di sini aja halam." "Pabila halam tu?" "10 tahun yang lalu." Jar urang, "Bungul tambuk, Pak Haji ai. Amun 10 tahun yang lalu tuh, misalnya gin paculan dah." Lakasi jar urang, urang nunggui. Supan kalo Pak Hajinya. Mun kaya ini ja babarang kubur ai kutangisi. Kuburan urang ditangisinya. Ujar urang kampung, nah dia tahaga dah jar kuburan tu ja. Ada penjaga kubur yang tuha masih ingat, datanginya. "Oh tuh, nyapa kau tangisi di sini tuh?" "Kuburan abahku." "Lain tuh ai, ini kuburan Cina tuh ai. Pun abahmu di hujung sana." Han. Ya Allah. Anak, amun anak, ya Allah, kita mudah-mudahan anak kita ni beilmu, soleh solehah berataan, menjadi pembela nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nuntut ilmu kita, jangan kada beilmu. Jar Luqmanul Hakim nyambat anaknya, "Wahai bunayya, wahai anakku, ikam kada bakalan sanggup hidup di dalam dunia di tengah kegelapan illa bil misbah, kecuali dengan cahaya." Apa itu cahaya? Apa itu lampu? Al ilmu, itu adalah ilmu. Apabila beilmu, Pak ai, apabila beilmu, Bu ai, insya Allah nyaman haja hidup. Kita, Pak ai, meninggali anak, kalau meninggali harta habis. Tapi kalau kita meninggali ilmu, sampai akhirat ini akan selamat dunia wal akhirah. Mudah-mudahan anak kita nih, anak kita menjadi anak-anak yang soleh dan soleha berataan. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Diisi dengan hikmah, diisi dengan hilm, diisi dengan iman, diisi dengan Islam, sempurna dada Nabi Muhammad. Ditutup, Pak. Baru Nabi kita Muhammad diisrakan dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Sampai ke Masjidil Aqsa, ujar Allah Ta'ala, kumpul daripada ruh-ruh Nabi lain sabarataan. Ujar Allah Ta'ala, "Ya Jibril, sampaikan kepada kekasihku Muhammad, inya yang jadi imam." Nah, ini pelajaran jua bagi kita, Pak. Amun di masigit ni lah, amun ada yang anum-anum, bacaan bagus, alim aja urangnya, biarlah inya jadi imam. Jangan kita ni mantang-mantang tuha, aku gengsinya. Mun sudah yang anum jadi imam, bulik. Napa kai bulik, jar nini. Tuh, yang hanyar lahir jadi imam. Biar hanyar lahir tapi urang pintar. Biar tuha mun bungul. Di belakang aja. Ya kah? Ya, ada guru kami bekisah. Urang ni gila imam. Kai ni gila imam. Amun lain sidin imam, bulik. Jar urang, napa kai bulik? Kada sah itu jadi imamnya. Pokoknya jar mun kada aku jadi imam, kada sah. Ajan urang magrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sidin santai baruku, babaju kada. Ujar nang nini, kai lakasi ka masjid, kena dahulu urang imam bamamai pulang. Kada ja kai, yang ajan ni baca salawat lawas haja biasanya. Oh, rupanya yang ajan ni bukan biasanya, urang lain. Habis ajan langsung, "Astagfirullahaladzim min kulli dzambin adzim." Bangsat jar kai. Aku belum baudu lagi. Kai tu bukah dari rumah, mangancing baju ja sambil bukah. Takutan urang jadi imam badahulu. Tapi balum baudu. Langsung ka pauduan. Pabut kupiah, andak ka pauduan. Kai ini setiap baudu biasanya mencabut gigi palsunya. Seset gigi palsu. Cabutnya gigi palsu, andaknya di pauduan. Celakanya dari belakang ada jua kai tadudi. Sama begigi palsu jua. Diandaknya di higa tuh. Kai pasang gigi sambil menuju imam. Ampun kawan ni taganal. Ujar kai napa kada rasuk bungulnya. Handak babulik, imam basusun sudah makmum. Ujar kai kulantak-lantak am ni jar. Handak kaya apa kah, terserah ai lagi jar, bari supan ai aku babulik. Dipaksanya pian. Namanya gigi urang ganal, bacaan kada tapi lantas lagi. Urang Allahu Akbar, sidin kada, Allahu Akbar ujar sidin. Ujar makmum, nah, baapa pulang kai ni? Nah, baca sidin sampai habis, waladdallin. Yang amin tu ada jua. Ujar kai kada salah lagi, yang sinjal baamin tu ngitu hurupan gigi tu. Tunggu ikam habis ni kutampar jar kai. Nah, urang pulang salahkannya. Sorang maambil gigi urang. Itu gila imam. Kenapa? Nabi disuruh jadi imam. Kenapa? Beilmu. Karena yang jadi imam itu kalau orang yang alim, suara bagus. Amun yang tuha jadi imam, ya Allah, lain lagu-lagu kampung kaya. Bismillahirrahmanirrahim. Itu lagu kampung kaya namanya. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, bahanai. Amun kangkuak hayam, aminnya kangkuak hayam jua. Waladdallin. Apa kada jar kakanakan, amin. Ujar kai, mulut aku nih. Mulut apa? Tergantung lagu. Coba mun yang bagus suara. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Waladdallin. Kaitu ai ja urang nyahut. Kalo? Han. Bayangkan. Setelah itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimi'rajkan. Sebelum Nabi kita Muhammad dimi'raj, disiapkan pian satu riwayat dua gelas air, satu riwayat tiga. Yang pertama air susu, yang kedua air putih. Ujar Jibril, "Ya Muhammad, pilih pang salah satu yang dua ini." Nabi milih apa, Bu? Nabi milih susu. Diminum oleh Nabi Muhammad, tapi kada dihabiskan, ditinggalkan seperempat. Lalu ujar Jibril, "Sodakta ya Muhammad, tepat pilihanmu. Tapi sayang ya Muhammad, tidak kau habiskan. Andai kata pian habiskan ya Muhammad, satu pun umat pian tidak ada masuk ke dalam api neraka. Semua masuk ke dalam surga. Tapi pian tinggal seperapat. Seperapat inilah yang bakal memasuki nerakanya Allah daripada umat ikam." Pertanyaan kita, apakah kita termasuk yang diminum oleh Nabi Muhammad atau yang ditinggal oleh Nabi Muhammad? Maka dari itu ulun yakin yang hadir malam hari ini karena cinta kita kepada Nabi Muhammad, yakinlah kita termasuk yang diminum oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi kita Muhammad melanjutkan perjalanannya dengan Sayyidina Jibril alaihissalam. Kita lihat di perjalanan Rasulullah mengisahkan apa ujar Nabi. Nabi ada melihat satu kelompok yang mana kaum tadi pian menanam. Hari ini menanam, hari ini tumbuh, hari ini bebuah. Tatkala buahnya tu diambil, bebulik pulang, bebuah pulang. Diambil, bebuah pulang. Ujar Nabi, nakuni Jibril, "Man haula ya Jibril, siapa mereka?" "Haula min ummatika ya Muhammad." Itu daripada umat pian ya Muhammad. Apa yang inya gawi dalam dunia sehingga mendapatkan kemuliaan kaini? Yang mana sewaktu dalam dunia ya Muhammad, kata Jibril, mereka yang gemar bersedekah, maimpakkan sebahagian hartanya di jalan Allah, mereka yang menyumbang untuk rumah-rumah Allah, untuk syiar agama-agama Allah, inilah ganjarannya, mendapatkan ganjaran yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang basadakah tu pada hakikatnya apa ai? Bukan bakurang, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad, batambah. Jadi jangan takutan bangkrut basadakah. Kadada istilah ulun mandangar urang bangkrut basadakah, kadada. Yang ada bangkrut tu urang manyumbak buntut. Kalau basadakah kada tadangar lagi. Malahan yang basadakah tu tambah sugih. Nih kita nih mahaul Abah Guru Sekumpul. Harapan kita, kita nih nang bujur-bujur mutabaah dengan Abah Guru. Kalau jar guru, jangan bahil, jangan bahil. Guru rancak kalau mamadahi, jangan bakhil jar sidin. Di surga batulisan anti haramun ala kulli bakhil. Di surga tu batulisan bu ai diharamkan bagi urang yang pamalar. Jangan mamalar. Al-bakhilu aduwwullah walau kana aliman, orang bakhil musuh Allah, biar inya orang alim. As-sakhi habibullah, orang pemurah kekasih Allah, walau kana jahilan, biar inya orang bungul. Salah. Jangan pamalar kita. Bu, jangan pamalar, Bu ai. Laki menyumbang jangan pian cilingi. Kadang laki ni handak nyumbang pas melihat mata bini kada jadi. Jar panitia, kenapa kada jadi ji? Itu ja ada malampir di bawah tu ja menciling matanya. Jangan, Bu ai. Laki handak nyumbang suruh. Ini am amal kita abahnya ai, nah ni bagus. Bawa laki ke surga, jangan membawa ke neraka. Yalah. Itu ganjaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Nabi kita Muhammad melihat, Bu ai, melihat orang yang digantung, yang rambutnya ke bawah, yang di bawahnya digadang dengan api neraka. Lalu ujar Nabi Muhammad, "Man haula ya Jibril, siapa mereka?" Ini adalah umat pian ya Muhammad, yang mana sewaktu di dalam dunia keluar rumah kada bakerudung, membuka aurat. Ulun madahi aja. Amun tahan dipanggang di api neraka, ayo aja. Amun kada tahan, Bu ai, tutupi. Tutupi, aurat dijaga. Ya kalo? Aurat dijaga. Anak kita perhatikan baju pakaiannya. Jangan wayah ini uma-uma ai nih, kesian kita melihat, jangan, Pak, jangan. Kadang-kadang ibu-ibu, kadang-kadang di sana, kada di sini. Amun lagi bujang, asal ada lalakian baparak, napa ja parak-parak handak melihat aku kah? Tapi amun sudah baanak seikung, uma kada baharga lagi aurat. Manyusui anak di tangah lawang. Iya gustat sampai tapanjur ulin dah. Talimbak susu. Susu aurat, Bu ai. Pian lah mun manyusui anak jangan di tangah urang di kamar. Aurat. Kadida jua ai guru yang beliur. Jar siapa? Hah? Nini-nini sama ai jua. Ni kadang-kadang nini-nini urang batapih hinggan dada ini pusat aja. Menjamur baju nah di pejamuran di luar. Ujar cucu susu nih. Siapa jua yang beliur? Ya. Bujur ai kadada yang beliur tapi aurat. Ulun suah pernah bahanai ceramah di pedalaman, Bang. Wajar lah. Ibu-ibu. Pas ulun baceramah, anaknya nangis. Kada satu dua ngaluarkan susu. Menyusui anak hadapan ulun. Kaya apa pian ceramah di hadapan susu? Kada mungkin ulun kaini ceramah, kada mungkin. Kada mungkin jua ceramah ke kiri tarus kaini, patah gulu. Paksa oh kaini. Jaku mungkin ini rezekiku. Nagur kada mungkin tengah urang. Jadi aurat dijaga, Bu ai lah, jaga, Bu ai, aurat. Ya Allah, aurat, ya Allah. Wayah ini kita amun bamobil, ya Allah, tasarah basalah. Lihat ke sebelah kanan paha, belah kiri paha, di hadapan burit. Nah, ja baikupan tatungking ni nah. Haris salawar ni kelihatan. Kan ngalihnya wayah ini. Mudah-mudahan selamatan aja kita dunia wal akhirah. Lalu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berjalan melihat satu kaum yang kaum tadi pai menghancurkan kepala. Manakala hancur bebulik pulang, dihancurkan pulang, kada pernah bosan-bosan. Man haula ya Jibril, siapa mereka? Ujar Jibril, ini adalah umat pian ya Muhammad yang sewaktu di dalam dunia kepala-kepala mereka berat melaksanakan anis salatil maktubah, daripada sembahyang lima waktu, kada penyembahyang. Intisari peringatan malam hari ini Isra dan Mi'raj adalah sembahyang. Mudah-mudahan subuh kena rami nang kaini nah. Ini masjid ganal. Ya Allah, apalagi garang kampung. Yang jadi kaum tu rata-rata umur 70, umur 60. Nang parak mati itu jadi kaum. Sidin ajan, sidin imam, sidin kamat, sidin ajan. Yang subuhnya, subuh, subuh. Amun urang anum nyaman, mun kakaya buhan penyairan ya kalo. As-salah, as-salatu khairum minan naum. Subuh, nyaman didangar. Bangun urang. Mun sudah umur 60 tu kaya apa? As-salah, as-salah, subuh, subuh. Batuk. Mana ada urang bangun? Jangan manusia, hayam ja kada bangun. Hah? Ya Allah. Kasihan sidin. Ajan kamat baca subuh. Ya Hayyu ya Qayyum. Ulun ada ceramah di kampung. Baca sidin tahrim. Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Malihat ka balakang, dida yang datang. Padahal aku jar sidin handak minta kamatkan nar ai. Dida yang datang. Jar sampai kabanyakan mambaca ya Hayyu ya Qayyum tu tabalik. Ya Hayyu ya Qayyum, Qayyum Hayyu ya. Hayyu ya Qayyum, Qayyum Hayyu ya. Jar yang higa rumah Hayyu ya kai ai. Dida yang datang. Han, ya kalo? Sambahyang, Pak ai, sambahyang. Tidak ada gunanya keberhasilan kita, Bu ai, kekayaan kita kalau kada sambahyang, kada gunanya. Pian handak bahagia hidup, sambahyang. Percuma kita sugih tapi kada sambahyang, kada bahagia. Ulun wani jamin, urang yang kada sambahyang, biar rumahnya batingkat, ganal, kada bahagia. Nawwiru buyutakum bis shalah. Terangi rumah tangga kita itu dengan sembahyang. Laki yang sudah tuha tu suruh, Bu ai, sembahyang. Pabila lagi abahnya meimami aku, pian ni sudah cucu lima. Aku handak ai jar sidin meimami, tapi aku kada hafal surah. Dihafali ai dulu abahnya ai. Mahafal ai sidin. Maka yang dihafalinya tu ara'aital ladzi, ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Ujar nang bini, "Sudah hafalkah?" "Sudah." "Kawa ai ja bagamatan magrib nih." Baca ai sidin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Jar nang anak bini. Ujar nang anak, "Alhamdulillah, abahku bisa sudah jadi imam." Membaca ai. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin, fawailul lilladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jar anak, "Napa baamin pulang, Mak?" jar anak. Jar nang bini, "Didiam ha." Surukuk inya. Kada kawa malanjutkan. Rakaat kedua membaca surah pulang. Maka yang membaca surah membaca Qul a'udzu birabbin nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Ujar nang anak, "Amun kaini, Ma ai, mati kita sambahyang. Baamin tarus pabila rukuknya." Antu ngalihnya, Bu ai, mun kada beilmu tadi, ya kalo. Tapi alhamdulillah mau sembahyang. Laki tu mun kada sembahyang, mamai. Jangan sembahyang laki pian tu seminggu sekali sembahyang Jumat. Atau sembahyang setahun dua kali, sembahyang hari raya. Itu gin buliknya nyuntan sandal urang. Jar bini, "Napa bagusnya sandal abahmu?" "Tukang hatip nyuruh," jar. "Ambil baik, buang buruk." "Ampunku buruk tadi," jar, "ada yang baik." Laki hungang nih. Bahyang bae. Jangan nang kaya kisah Aham dan Ibad. Si Aham ni bamaruai dengan Ibad. Maka mintuha pangulu, tapi lain pangulu Fitri lah. Ujar si bininya, "Ham, ikam mun kada sembahyang," ujar nang bini, "hari ini kada sembahyang Jumat, cerai kita. Supan aku sambati urang, apa manantu pangulu kada sembahyang." Ujar Aham, "Aku handak aja sembahyang, tapi aku kada bisa." Apa uyuhnya bini, umpati urang di masigit. "Ayu ha," jar Aham, "mun kaitu aku sembahyang." Jalan tatamu Ibad. "Oh, Bad," jar, "maruai kemana?" "Sembahyang Jumat kah? Mun kau sembahyang Jumat, aku umpat." Jar Ibad, "Aku kada sembahyang di sini. Aku handak balabuh." Jar Aham, "Mati am aku ni. Masuk ke masjid, lihat kiri kanan orang kada suah ke masjid. Carinya tihang masjid, duduk parak tihang masjid, taguring. Kada lawas mintuhanya catuk dauh, degum, takajut. Ujar aham, nakuni kawan sebelah, napa jar belum sembahyang, sembahyang. Ajan orang. Habis ajan ganangan aham langsung sembahyang. Padahal orang naik hatib. Lihat aham, lihatnya orang hatib betungkat dengan buku. Menagur ke sebelah. Wal jar, sebelum sembahyang beabsen kah jar. Jadi jar kawan, bungulnya orang nih. Baca ai si tukang khutbah. Alhamdulillah. Pendengarnya aham adalah. Bediri aham tadi, ya. Ada aja aham. Takurihing tukang khutbah. Urang bungul dari mana ini jar tukang khutbah. Pas terakhir ada kalau ibadallah. Pendengarnya ibad adalah. Ingat dengan marwai belabuh. Bediri pulang belabuh. Jadi menggaduh urang kada pintar ni pian memberi supan. Maka pentingnya ilmu. Ya kalo? Pentingnya ilmu. Jangan babungulan kita nih. Han? Mudah-mudahan ya kita nih dibukakan hati, ada urang majlis tulaki, ada urang belajar fikih umpat. Jangan kita nih yang anum-anum nih belajar fikih. Jangan bahandak kawin aja. Niat mandi junub kada tahu. Ya ada kisah bahari ya. Pas kawin bakalahi malam pertama. Ujar nang bini, jangan sentuh diriku sebelum kau melajari aku niat mandi junub. Bingung laki bungul. Ujar lakinya, mapa ku lajari, aku ja kada tahu. Tapi kada dilajari, surga dunia kada dapat. Urang bungul bapadah bungul nyaman diurus, urang bungul bapadah pintar sesat. Ujar nang laki bungul, sini yang ai, kudu kulajari. Ampunku ni insya Allah paling afdal. Apa jar nang bini? Tapi kau jangan takajut lah. Niat mandi junub ni niat mandi junub jamak namanya. Kalau ada haul jamak nah ampunku niat mandi junub jamak. Maksudnya apa jar bini? Nah, maksudku abah mama diumpatkan. Abah kan Salama, abah kan Usman ngaran. Nang mama Salama, ikam Saadah. Jadi jar nang laki nyaman haja. Nawaitu sa'adah wa salamah Usman lillahi ta'ala. Ujar bini, napa abah dan mama umpat? Nah, sudah kupadahkan niat mandi junub jamak. Bahaya amun kada beilmu nih pian. Maka dari itu kita sembahyang, awwalu ma yuhasabu alaihil abdu as-shalah. Pertama kali kena ditanya di hari kiamat adalah sembahyang. Allah kada nakuni berapa kali haji, umrah. Yang ditakuni adalah sembahyang. Fa in wujidat naqisatan ruddat sairu amalih. Apabila dilihat sembahyangnya kurang, maka amalan lain kada diterima. Fa in wujidat tamatan ruddat qubilat sairu amalih. Apabila dilihat sembahyangnya sempurna, amalan lain pun akan diterima. Biar hidup sederhana, tapi kita sembahyang bahagia. Urang sembahyang tu bu ai romantis. Coba aja pian beimaman dengan laki, romantis. Imam baca doa, pian maaminkan. Anak maaminkan, cucu maaminkan. Ada ketenangan di hati. Apalagi ngaran laki Hamdi, ngaran bini Hamidah. Mun sembahyang romantis. Apa kada romantis? Lagi i'tidal. Nah, jar Hamdi. Sami Allahu liman hamidah. Jar Hamidah, Rabbana lakal hamdi. Ija. Jar laki hamdu, jar laki kada apa-apa ai, nyaman romantis ija. Tu kisah lah, jan diumpati. Tamantang laki Hamdi lalu i'tidal bacaan Hamdi, hamdu. Han. Mudah-mudahan ja kita berataan nih pada malam hari ini tidaklah pulang kita dari tempat ini melainkan kita bisa melaksanakan ibadah sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan anak dan keluarga kita yang saat ini belum melaksanakan salat, mudah-mudahan dibukakan hatinya untuk mengerjakan salat. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mungkin sampai di sini yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan bermanfaat kepada pian dan kepada diri pribadi ulun dan bisa ulun amalkan. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ihdinas siratal mustaqim, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.